Shalom. Horas ma hubanta haganupan na adong i gareja, pakon nasiam na mandihuti melalui ibadah live streaming GKPS Padang Bulan. Bapa, inang na maposo, sonai homa orang tua nami lansia, selamat hari Minggu, pakon selamat mandihuti ibadah kebaktian Minggu sadari on. Tarpuji ma Tuhan na tongtong mamasu-masu pargoluhanta. Mingguta sadari on, ai ma Minggu Pesta Seksi Inang GKPS na pa-66-hon. Martepatan homa Ari Perempuan Internasional bani Minggu Okuli, 3 Maret 2024. Ipatugah hanami homa, dob salosei ibadahta on, ase ulang mintor mulak hita, halani iadongkon do perayaan pesta ulang tahun Inang Seksi Inang GKPS, ase ibere hita panorangta laho mandihuti acara on. Bapa inang na maposo, sonai orang tua nami lansia. Minggu Seksi Inang GKPS pagolpahon hubanta pasal tujuan ni Seksi Inang ai ma meningkatkan spiritualitas dan pemberdayaan warganya agar berperan serta dalam keluarga, gereja, masyarakat, dan negara. Na gabe tema mingguta sadari on ai ma, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, janah gabe subtema ai ma, pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Bapa, inang na maposo, sonai orang tua nami lansia. Paima ipungkah hita ibadahta, ase martonggo hita secara pribadi bani iananta be, ase ipargogohi Tuhan Naibata hita mandihuti ibadahta. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding Haleluya nomor 333, sanggah mandoding on, masuk ma barisan prosesi. Na pansing, na pansing. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amin. Malas do uhurhu, sanggah ihatahon halak bangku, laho ma hita hu rumah ni Jahowa. Jongjong do nuan pangaheinami bani horbanganmu, ale Jerusalem. Ale Jerusalem, na pinajongjong songon kota, na niatur gabe mardomu. Tangkog do hujai sagala morga, morga ni Jahowa, aturan do ai bani Israel, laho mamuji goran ni Jahowa. Tongon, ijai do ipajongjong hotak paruhuman, hotak bani ginompar ni si Daud. Pindo nasiam ma dame bani Jerusalem, mardame ma sagala na mangkaholongi ho. Sai dame ma masa ibagas tembokmu, na sonang ibagas rumah bolonmu. Halani saninangku pakon huan-huanku, sai pindohonku dame ibagas ho. Halani rumah ni Jahowa Naibatanta, sai pindahanku do na madear bam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata simada holong ampa kuasa, pujionnami do goranmu na pansing in, bani idop ampa holong ni ateimu manramotkon pargoluhannami. Nuan, sada do hanami kuriamu bani Minggu Seksi Inang sa-GKPS, na ipestahon hanami panorang on. Marolob-olob do tonduynami mandompakkon hamuliaonmu, ai hasaksian bolon do manipat ibagas goluhnami ganup dear layakmu na so tarbilangi in. Ham ale Tuhan, sai lambin sagat ma holong ampa dameimu ibagas dirinami marsada-sada, ase gok hadoharon ganup tanoh on. Ibagas janah marhitei Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo ampa pamujionnami. Amen. Hundul ma kuria. Puji ma Jahowa, marhasoman husapi, marhasoman husapi ampa doding na gomos, marhasoman tarompit pakon sora ni tanduk, marsurak ma i lobei ni Raja Jahowa. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibata, baianan na pansing in. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun bereonni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do, suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Naibata do hasomanta, in ma di lobei, gabe hagoluhon in do jaloanta be. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 260 ayat 1 pakon 2, sai kawahkon partandaan na i babou in. Sai kawahkon. di ateiku. Pasombahkon hanami hu Bamu. Tuhan. Tuhan, sadari on domma 60 tahun ma seksi inang. Domma buei pasu-pasu na dob ijalo hanami. Tapi gati do hanami malembang humbani dalanmu. Janah gati do hanami manadingkon Dosanami na banggal in. Sai ulang ma Tuhan ipadingat-dingat Ham. Tuhan. Riap ma hita jongjong. Kuria ni Tuhanta, paunduk hita ma uhurta mandompakkon Tuhanta, laho manopoti ganup dosa ampa hahuranganta. Sabonar ganup do hita mardosa, anjaha lang adong sipujion i lobei ni Naibata. Holong ma Ham bannami on, marpanganju Ham bannami, pardosa. Tuhan, roh do hanami ibagas unduk ampa toruh ni uhur. Mangaku do hanami bani buei ni dosanami, marhitei uhur, parsahap, sonai age pangabak. Ulang ma padaoh Ham panonggormu humbannami, tatap Ham ma hanami na doyuk on. Hotop pitah tartuju bani dirinami sandiri ope hanami, Tuhan. Hurang sari ope hanami bani hasoman na patut siuruponnami. Dong ope humbai kuriamu, mandalankon horja na so sintong, asal ma jumpahan hamalumon. Mandalankon sipsip ase jumpahan hadoharon na i tanoh on. Haganupan ai pataridahkon hajongjongannami na holongan bani diri sandiri. Holong ma Ham bannami on, marpanganju Ham bannami pardosa on. Itodo Ham do hanami ase gabe haposan. Tapi hotop do lasei hanami bani horja ampa tanggung jawabnami. Lang ope humbani bulus ni uhur hanami mandalankon horja haholongan in. Urah ope luar humbani pamangannami hata na boi mambahen borit uhur ni hasoman. Hampung ni uhur laho mansahapi hajongjongan ni hasoman. In pe hotop ope masa i tongah-tongahnami. Lang hadoharon na luar humbannami, tapi gabe partolsuon do use gariada. Holong ma Ham bannami on, marpanganju Ham bannami pardosa on. Ham Tuhan, anggo lang holong ampa idopmu pabayuhon hanami, lang anjai boi hanami lopas humbani rahut-rahut na i dunia on. Jora ma hanami Tuhan, janah lang be ituruti hanami hisap-hisap na parohkon dosa ampa habutakon in. Holong ma Ham ale Tuhan, ulang padaoh Ham bohimu humbannami, togu Ham ma hanami na mangarap bani paridopanmu. Holong ma Ham bannami on, marpanganju Ham bannami pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anjaha mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini be na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Ase barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in, domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 337 ayat 1 pakon 2. Husombah Ham Tuhan, tangihon ahu. Husombah Ham. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 1 ayat 18 das hubani 25. Ai haotoon do hata pasal silang in bani halak na laho mago. Tapi hagogohon ni Naibata do in banta na jumpahan haluahon. Ai tarsurat do, huparseda do hapentaran ni na pentar, anjaha huambukkon do uhur ni siparuhur. Ija do halak na pentar? Ija do sibotoh surat? Ija do siparsual-sual ni dunia on? Ai lang gabe haotoon do hapentaron ni dunia on ibahen Naibata? Ai halani ibagas hapentaran ni Naibata, seng itanda dunia on Naibata marhitei hapentaron. Gabe iharosuhkon Naibata ma paluahkon na porsaya in marhitei ambilan haotoon. Ai na mangindo tanda do halak Jahudi, anjaha mangindahi hapentaran halak Gorik. Tapi anggo hanami, Kristus na tarsilang in do iambilankon hanami. Parsangsian do in bani Jahudi, anjaha haotoon bani halak sipajuh begu-begu. Tapi bani na dob tardilo ai, halak Jahudi age halak Gorik, Kristus, ai ma hagogohon ni Naibata ampa hapentaron ni Naibata. Ai haotoon ni Naibata, pentaran do ai ase jolma in, anjaha hagalekon ni Naibata, gogohan do ai ase jolma in. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 207 ayat 1 pakon 2. Bere Ham ma hatorangan hapentaran mangarusi hata-Mu. Sai ajari Ham hanami na tongtong ibagas haotoon in. Sai porsaya ma hanami Ham tumang do hagoluhon in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai ajari Ham hanami na tongtong ibagas ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, palangit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon hapuhoan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari imasuki hita ma acara khusus na parlobei manaksihon video tonah ni pimpinan Sinode GKPS, paduahon mambasa puisi ibobahon niombahta rap Timoti Purba, patoluhon kor inang na marjudul Idilo Tuhan, na paopatkon vokal grup inang na marjudul Marsada Ma, na palimahon mambasa tingting kuria na ibobanhon inang Nyonya Prianda Sipayung, na parpudi ai ma tonggo pangapition na binobanhon Nyonya Heri Purba. Horas. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubani haganup warga GKPS. Ibagas malas ni uhur bani haganupan pasu-pasu ampa malas ni uhur na humbani Tuhan, ipadas hanami ma selamat Minggu Pesta Seksi Inang GKPS 2024, pakon Hari Perempuan Internasional hubani haganup inang pakon haganup warga GKPS. Marhitei na dob salosei pesta demokrasi pemilu bani tanggal 14 Februari 2024 na salpu, totap ma hita manonggohon pakon mengawasi haganup proses tindak lanjut ni pemilu ase mardalan ibagas na torsa. Ibagas na manoruskon haganup program pelayanan tahun 2024 on, ipadas hanami tonah bani na mamestahon Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional sadari on. Minggu Seksi Inang GKPS pagolpahon hubanta pasal tujuan ni Seksi Inang, ai ma meningkatkan spiritualitas dan pemberdayaan warganya agar berperan serta dalam keluarga, gereja, masyarakat, dan negara. Ase totap ma goluh partonduyon ai iramutkon haganup inang, laho mambohali diri gabe parhitean ni Tuhan i tongah-tongah ni keluarga, kuria ampa masyarakat. Salah sada pilar bani onjolan ni persekutuan pakon pelayanan na berdampak i GKPS, ai ma penyiapan kader laki-laki dan perempuan untuk menciptakan dampak di berbagai bidang. Halani ai, torus ma iberdayahon pakon ikembangkon haganup potensi pakon sibere-bere partonduyon na ipasirsir Naibata hubani haganup inang. Ase hidorat ni in lambin taridah janah parohkon hadoharon pakon hadameon bani haganup halak. Bani perkembangan ni jaman on, Buei do tantangan pakon ancaman na boi pamagouhon jati diri ampa identitas ni inang marhitei media sosial, kemajuan teknologi, popularitas, pakon egoisme. Ase totap ma haganupan inang ibagas na maruhur pakon marhaporsayaon, ibagas na mamakeihon media sosial, teknologi, pakon haganup sinadongan, ase ulang gabe batu partolsuon, tapi gabe siboan pasu-pasu anjaha na sari. Tahun on ai ma periode terakhir bani masa pelayanan kepengurusan tahun 2020-2025. Halani ai, jenges ma dalankon hita haganup program pelayanan na dob itotapkon. Bahen hita ma homa persiapan pakon pengkaderan, ase peranan pakon kehadiran ni haganup inang bani haganup pelayanan i GKPS on lambin marhataridahan pakon berdampak. Pasirsir hita ma haganup inang gabe pelayan pakon pengurus na gabe hatengeran ni uhur ni Naibata pakon haganup kuria. Selamat mamestahon Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional ma hubanta haganupan. Sai totap ma hita ipake Naibata pasautkon hatuharon pakon hadameion. Horas! Inang, karya Yesi Gelsani Sijabat. Ganup ari manogot, keskas marugas do ham. Itadingkon ham jenges ni nipimu bani tibal ni podomanmu. Patorsahan ampa pasirsirhon ganup haporluan i tongah ni jabumu. Pasolosoi ganup hawajiban bani abaramu, rase sipingkirhonon sipata paroh sursar, bani buei ni ulih, bani niombah. Age pe sonai, bungkus do ibahen ham ganup hagobiron in, marlampit sengeh na uhir bani bohimu. Gabe hapung ganup na borat, igoki ham pangurusionku, imamah ham hauhuron. Ipagogoh ham naheihu mandompakkon dalan hu lobei. Inang, lang itadai ham loja, lang iarahkon ham ringis, age pe parlahouhu lembang humbani sibar-sibar. Gati do homa lang jumpahan sura-sura romban bai pinarsita, ganupan in na maningon boluson do. Mangarapan bani hapangiton ronsi das bani sinura. Torus do iajari ham, iparmudu-mudu ham homa, ojur-ojurmu parhinsa naheihu, laho manatap hasoman na ibagas hasombuhon. Ganup borngin martonggo do ham inang, layop ham ganup sidohormu ondos. Pangarapanmu siihut-ihutkonon, haporsayaonmu lanjar siusihon. Ia ahu anakmon inang, sipata tonjan do ahu. Anggo mardingat ganup pambahenanku, gen do lang soya namin ganup halajaonmu. Mangkopkop hanami lambin matua bohimu. Tuhan, elek janah tonggongku Bamu, bahen Ham ma ahu gabe parhiteian pasonangkon inang. Bere Ham ma bangku uhur na pentar managami, gabe hadoharon ni paruhuran. Sihol hudahop gomos lanjar marhusip nanget. Tarima kasih inang bani haganupan halajaonmu. Horas janah jorgit ma ham bani ari-arimu, ganjang ma umurmu janah jorgit, ipasu-pasu Tuhan ma ham tongtong. Selamat Minggu, Inang GKPS, ma banta ganup. Horas, horas, horas. Ipadoskon horja i, ale marsada ma hita ganup, marsada hita haganup, bai marsaorani. Marsada ma bai horja ni Tuhan i, bai horja ni Tuhan i. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Selamat datang, selamat berkebaktian ma hubanta. Terlebih ma ai hubani nasiam na mungkin on ope pertama sahali roh hu gareja on laho marminggu. Selamat berkebaktian bani nasiam. Sonai homa hubani nasiam na mandihuti ibadah on melalui live streaming melalui YouTube GKPS Padang Bulan. Selamat beribadah ma hubani nasiam, ija pe nasiam marianan. Na parlobei, kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani na marulang tahun bani saminggu on, mulai humbani tanggal 26 Februari das hubani 3 Maret. Na parlobei, selamat ulang tahun hubani Inang Roma Indah Lingga, Inang Indah SM Sipayung, Inang Feberwati Sipayung, Yohan Priskila Sipayung, na marulang tahun bani tanggal 26 Februari. Selamat ulang tahun hubani Alvaro Yosua Gabriel Damanik bani tanggal 27 Februari. Selamat ulang tahun hubani Pronita Girsang, Apriandi Sopar Sinaga, Gracia Rit, Angel Madeline Sumbayak, Priden Rej Hartama Purba, na marulang tahun bani tanggal 28 Februari. Selamat ulang tahun hubani Inang Matrisna Riahni Saragih, Bapa Samas bin Saudin Saragih, Bapa Konfiderson Purba, Keren Sinaga, Devlin Dunames Siringo-ringo, na marulang tahun bani tanggal 3 Maret. Selamat ulang tahun hubani Bapa Christian Sabda Girsang, Inang Lavinia Letare boru Girsang, Jeremy Tonggo Damanik, Stephen Arsen Darren Situmeang, na marulang tahun bani tanggal 2 Maret. Selamat ulang tahun hubani Bapa Bima Sandro Sumbayak, Diantri Widya Sipayung, Lois Inkiko Purba, Naratama Audre Jaya Saragih, Milka Munik Theodora Damanik, pakon na terakhir Ucok, na marulang tahun bani tanggal 3 Maret. Selamat ulang tahun, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Na berikut, tor kita bani halaman 1, ai ma na martugas bani tanggal 10 Maret 2024, parambilan Inang Penginjil Narsinta Manik, paragenda Bapa Sintua Jan Saberlan Purba, pandoding Inang Sintua Laria Rajagukguk, partingting Bapa Sintua Serto Sipayung, parmusik Bapa Thomas P. Saragih, song leader Inang Sintua Martina Girsang, Inang Nikmat Hasibuan, pakon Inang Epi Rusdia Damanik, prokes atau penerima tamu, Inang Bapa calon Sintua Jan F. Harapan Purba, Inang calon Samas Silvia Damanik, pakon Bapa Samas bin Saudin Saragih. Galangan, Inang calon Samas Betty Sumbayak, Bapa Sintua Manahan Damanik, Bapa Sintua Juniansen Purba. Keamanan parkir, Bapa calon Sintua Marulitua Purba, Bapa Henrikardo Simarmata, pakon Bapa Jan Rudi Purba. Koordinator Bapa Sintua Mahaitin Sinaga. Berikutni halaman 2 ma jadwal partonggoan bani tanggal 8 Maret 2024, ai ma bani sektor Jerusalem, i rumah ni keluarga Nyonya Sintua Maralus Damanik, paragenda Bapa Sintua Jan Saberlan Purba, maaf, parambilan Bapa Sintua Jan Saberlan Purba, paragenda Inang Samas Sri Wahyuni Purba, bani sektor Betlehem, i rumah ni Bapa keluarga Baktian Sipayung, parambilan Inang Pewe Narsinta Manik, paragenda Inang Sintua Linda boru Purba, bani sektor Betani, i rumah ni keluarga Bapa Walson Damanik, parambilan Inang Sintua Justina Sibarani, paragenda Bapa Juriston Sinaga, sektor Galilea, i rumah ni keluarga Inang Sintua Martina Girsang, parambilan Bapa Pendeta Jemmi Raya Saragih, maaf, parambilan Bapa Pendeta Jemmi Raya Saragih, paragenda Bapa Sintua RB Damanik. Bani sektor Jeriko, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Yan Saputra Sitio, parambilan Bapa Sintua Juniansen Purba, paragenda Inang Sintua Jerni S Purba. Sektor Makedonia, i rumah ni keluarga Nyonya Ronaeklan Haloho, parambilan Inang Pendeta Flora Hutagaol, paragenda Inang calon Samas Betty Sumbayak. Berikutni laporan keuangan, boi torih hita bani kortas tingting. Anggo dong na hurang atap pe kesilapan, boi hubungi PMJ atap pe bendahara kuria on. Berikutni tingting na masa pakon sihol sipamasaon. Na parlobei, sermon kuria ibahen bani Kamis 7 Maret 2024 pukul 17 WIB, ai ma manangkasi bahan ambilan pakon sibasaon 17 Maret 2024. Na paduahon, Minggu Inang Manggalang hu lobei. Bani Minggu sadari on, 3 Maret 2024, ipamasa do Minggu Inang sa-GKPS sekaligus peringatan Hari Perempuan Internasional. Halani ai, seksi inang do na martugas bani partonggoan pakon kebaktian Minggu. Sadalan hujai, manggalang hu lobei do homa hita laho manumpaki kas inang. Berikutni, PA Inang ari Selasa. Bani ari Selasa 5 Maret 2024, ibahen do PA Inang ari Selasa marianan i gereja masuk jam 16 WIB atap pukul 4 sore, parambilan Inang Pewe Narsita Manik. PA Inang sektor, parlobei sektor Jerusalem, ari Sabtu 9 Maret 2024 pukul 17 WIB, tema Hidup Orang Kristen. Pengkhotbah Pendeta Haposan Silalahi. Tempat rumah keluarga Bapa H. Simarmata atau Inang Samas Sri Wahyuni. Na paduahon sektor Galilea, ai ma ari Sabtu 9 Maret 2024 jam 17 atap 5 sore, tema Jaga Lidahmu. Tempat keluarga Peri Adam Saragih, pengkhotbah Bapak Pendeta Dr. Jontor Situmorang. Pangapohon kuria, bani sadari on, ibahen hita do pangapohon kuria bani keluarga tinading ni Bapa Rudianton Purba, ipungkah pukul 16 WIB. Berikutni, pemakaian baju pelayanan GKPS. Domu hubani surat keputusan pimpinan Sinode GKPS nomor 249-SK nomor 1 PS-2023 tentang petunjuk teknis pemakaian baju pelayanan GKPS tertanggal 1 Juni 2023 pakon surat pengurus resort Polonia nomor 39/1- 4/1-2024 tertanggal 8 Januari 2024, padaskon bahasa mulai tahun 2024 pakaian liturgis pakon stola ni sintua atap pe syamas ipakei bani sada, mangidangi bani kebaktian Minggu pakon kebaktian hari-hari besar gerejawi i gereja atap bani ianan na somal ipakei gabe ianan kebaktian Minggu. Na paduahon, manjalo tohonan hasintuaon atap hasamason. Patoluhon, paragendaon bani sintua atap pe syamas na marujung goluh. Paopatkon, warna pakaian liturgis sintua pakon syamas ai ma siratah. Palimahon, bani parujung goluh ni sintua atap pe syamas ai. Domu hujon, pengurus resort padaskon, sada, calon sintua, calon syamas, sonai age warga jemaat na lang sintua pakon syamas, lang mamakai pakaian liturgis sanggah mangidangi. Na paduahon, ase iupayahon ma ganup sintua pakon syamas parsimada bani pakaian liturgis. Na patoluhon, pasal stola ipaima hita tindak lanjutni humbani kantor Sinode GKPS. Tingting tambahan, ai ma anggota baru na dob ongga itingting piga-piga na minggu lewat, sadari on perkenalan hubani keluarga Presko Sipayung Inang Fiona boru Damanik, ase hu lobei on patandahon diri salpu tingting on, sonai homa hubani pengurus sektor 2 pakon PMJ, hu lobei on holi dobkonsi tingting. Sidea pindah hun GKPS Getsemani Resort Raya Kota. Sonai ma tingting banta bani minggu on, na parpudi sahali, sebagai panutup, ibasahon hanami umpasa. Tubuh ma silanjuyang, itagil lang ra melus. Aha pe lang na hurang, anggo marhasoman Jesus. Idurung ma haporas, itaoni tao Toba. Sai andohar ma hita horas-horas, ihasomani Tuhan Naibata. Salom, horas ma hubanta haganupan. Sai roh ma nasiam, keluarga Sipayung pakon pengurus sektor 2. Marangkaskon use pangapohon bodari parmasuk ni jam 10 atap pe jam 6 sore. Shalom, hubanta haganupan. Ya, kami dari keluarga Fresko Sipayung, Inang Fiona boru Damanik, sebelumnya mengucapkan terima kasih karena kami sudah diterima bergabung di GKPS Padang Bulan. Jadi sebelumnya kami memohon maaf karena bapak kami tidak bisa hadir pada hari Minggu ini karena beliau sedang bekerja. Jadi sebelumnya pun kami diskusi kapan bisa berkenalan bersama-sama, tapi ternyata belum ada waktu yang tepat, jadi diputuskan untuk hari ini bisa berkenalan walaupun tidak ada Bapak hadir bersama-sama di sini. Jadi kami mohon untuk bimbingannya kepada Bapak dan Inang semuanya, kami sebagai rumah tangga yang baru agar dibimbing dan kami bisa bersama-sama bertumbuh di GKPS Padang Bulan. Sebelumnya kami juga aktif di Pemuda GKPS Padang Bulan dan harapannya ke depan pun bisa aktif juga di kegiatan GKPS Padang Bulan. Terima kasih, shalom. Kepada keluarga, hubani keluarga Presko dan siapa namanya? Iya. Ini Serapim. Serapim sama Fiona udah ma itandai jemaat on ham. Jadi atas nama sektor 2, hanami mangkatahon selamat bergabung di sektor Betlehem. Ya, kami juga sektor 2 mengharapkan ikut berpartisipasi bani segala kegiatan yang ada sektor 2, partonggoan, dan yang lain-lain. Dan hanami pe homa mengharapkan bukan cuman pertemuan, bukan cuman hadir, ikutlah melayani di sektor Betlehem. Sonai ma hanami, masalah administrasi nanti melalui sekretaris. Selamat datang di sektor Betlehem. Hari Selasa, hari Jumat, ulang lupa pertemuan pertama ikutlah sama Presko ya. I rumah ni Bapak Baktian Sipayung Pasar Ampat. Selamat bergabung di sektor 2. Hari Jumat pertemuan. Ya, terima kasih. Ya, termasuk juga stok lama, ya kan. Ya, jadi selamat datang untuk keluarga Bapak Serafim pakon Mama Serafim. Kembali, apa igoran sebenarnya, selamat datang kembali ke GKPS Padang Bulan. Jadi i GKPS Padang Bulan ada tumpuan bapa, ada tumpuan inang bergabung. Kemudian ada juga diakonia sosial kita, dan setiap anggota jemaat GKPS Padang Bulan yang mendaftar itu otomatis menjadi anggota diakonia sosial. Jadi adong do homa iuran-iuran diakonia sosial, ase ipenuhi nasiam hak pakon kewajiban i tongah-tongah ni kuriata. Nah, i ma ni uhur nami mewakili haganup anggota kuria, selamat datang hubani nasiam, anjaha hanami ma na dua mewakili manalam. Ya, silakan. Ya, selamat datang. Ya. Terima kasih. Kita satukan hati, kita berdoa. Segala puji, hormat, dan kemuliaan hanya bagi-Mu Allah, Allah pemilik hidup dan kehidupan kami. Kami bersyukur Tuhan buat sepanjang hari ini, bahkan sepanjang hidup kami. Tuhan yang tetap pelihara kami, Tuhan yang tetap memberkati kami ya Tuhan, dan Tuhan juga yang menghantarkan kami boleh hadir di gereja ini ya Bapa. Dan biarlah ibadah-ibadah yang kami lakukan saat ini boleh menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga berdoa, kami bersyukur buat hari ini kami boleh memperingati sebagai Minggu Inang se-GKPS ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang selalu hadir di tengah-tengah kami inang. Biarlah Tuhan yang selalu pelihara kami sebagaimana kami ada ya Tuhan. Di mana pun kami boleh berada, sebagaimana pun kami ada ya Tuhan. Biarlah kami boleh menjadi inang yang tunduk dan setia terhadap pimpinan Tuhan. Biar kami boleh menjadi inang yang membawa berkat, yang membawa damai di mana pun kami berada ya Bapa. Tuhan Yesus, kami juga berdoa ya Tuhan, buat bangsa dan negara kami. Di tengah-tengah rekapitulasi berjenjang yang dilakukan oleh KPU ya Bapa, pasca pemungutan suara. Biarlah Tuhan yang selalu hadir ya Bapa untuk setiap prosesnya. Tuhan yang selalu memberkati setiap prosesnya. Agar siapa pun nanti yang boleh ditetapkan ya Bapa menjadi pemimpin negara kami, biarlah itu bersumber daripada Tuhan. Biarlah pemimpin negara nanti yang akan ditetapkan menjadi pemimpin yang takut akan Engkau ya Tuhan, dalam menjalankan tugas dan tanggung jawab mereka ya Bapa. Tuhan Yesus, kami juga berdoa buat setiap kegiatan ataupun ibadah-ibadah yang boleh berjalan di gereja ini ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang selalu hadir dalam setiap kegiatannya ya Tuhan. Tuhan perlengkapi setiap orang yang ambil bagian ya Bapa dalam ibadah, mulai dari minggu siang, minggu sore, minggu pagi, sekolah minggu, serta remaja ya Bapa. Bahkan setiap persekutuan-persekutuan yang ada di tempat ini ya Tuhan, biarlah Tuhan yang selalu bekerja dalam setiap apa pun yang dilakukan mereka ya Bapa dalam persiapannya. Tuhan Yesus, kami juga berdoa ya Bapa buat pimpinan jemaat kami, buat seluruh parhorja kuria, mulai dari sintua, syamas, calon sintua, calon syamas, serta pengurus tumpuan, pengurus tumpuan-tumpuan yang ada di gereja ini ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang selalu memperlengkapi mereka dalam setiap pelayanannya. Tuhan yang memberkati mereka ya Tuhan, agar mereka boleh lebih luar biasa lagi ya Bapa dalam melayani Engkau ya Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, secara khusus ya Bapa, kami juga berdoa buat orang tua kami, buat seluruh lansia yang ada di gereja ini ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang selalu pelihara hidup mereka ya Bapa. Fisik mereka mungkin boleh menjadi lemah ya Bapa, sesuai atau sejalan dengan usia mereka. Tapi biarlah Tuhan yang berkati mereka ya Bapa, agar semangat untuk memuji memuliakan Engkau ya Bapa tetap menyala-nyala dalam diri mereka ya Bapa. Secara khusus ya Tuhan, kami juga berdoa buat anak-anak kami yang ada di gereja ini. Kami serahkan mereka ya Tuhan ke dalam tangan Tuhan. Biarlah Tuhan yang selalu pelihara mereka ya Bapa. Tuhan yang berkati tumbuh kembang mereka ya Tuhan, agar mereka boleh menjadi anak-anak yang takut akan Engkau dan menjadi kebanggaan bagi orang tua mereka ya Tuhan. Tuhan Yesus, secara khusus kami juga berdoa buat hamba Tuhan yang akan menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Tuhanlah yang bekerja atas dirinya ya Tuhan. Tuhanlah yang kuasai hati dan pikirannya ya Tuhan, agar setiap kata, setiap firman yang boleh keluar dari mulutnya ya Tuhan adalah untuk memuji dan mengagungkan Engkau semata ya Bapa. Tuhan Yesus, di atas segalanya ya Tuhan, kami mohon ampun ya Tuhan. Kami mohon ampun ya Bapa, buat setiap pelanggaran-pelanggaran kami ya Tuhan, yang mendukakan hati-Mu, baik perkataan, pikiran, bahkan perbuatan kami sekalipun ya Tuhan. Kami tahu ya Tuhan, kami ini orang yang lemah di hadapan Engkau ya Tuhan. Namun biarlah hikmat dan kebijaksanaan yang daripada Tuhan hadir di tengah-tengah kami pribadi lepas pribadi ya Bapa. Buat setiap pergumulan kami pribadi lepas pribadi juga ya Tuhan, yang tak bisa kami sebutkan satu per satu ya Tuhan Yesus. Kami tahu Tuhan selalu hadir ya Tuhan dalam setiap pergumulan kami. Bahkan yang tidak mungkin kami pikirkan, tapi itu boleh terjadi jikalau kami bersandar hanya kepada Tuhan saja. Terpuji termulialah Engkau ya Tuhan, hari ini, esok, bahkan sampai selama-lamanya, dan kehendak-Mulah yang terjadi. Haleluya, amin. Melus do poyon-poyon ai, marurus bungani, tapi anggo hata ni Naibata totap do ronsi sadokah ni dokahni. Sihol ma tangaronta Ambilan Na Madear, na ipadas Inang Nyonya Juriston Sinaga. Pasisir hita ma uhur pakon pikiranta, mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon 2. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan. Tuhan, na sai sirsir. Salenari isise hanami, Shalom ma hubanta haganupan. Bapa inang hita haganupan, kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan barita malas ni uhur hubanta, bani panorang on, ai ma bani pesta inang GKPS na pa-66-hon, ai ma tarsurat bani Pasalmen bindu 19, ibuka humbani ayat 8 das hubani ayat 15. Pasalmen bindu 19, ibuka humbani ayat 8 das hubani ayat 15. Jadi otang hanami, ase hit basahon hita secara responsoria, ibuka hanami humbani ayat 8, ayat 9 nasiam kuria sonai ma das hubani ayat pa-15-hon. Buka hita. Gokan dear do titah ni Jahowa, boi paisa uhur. Sintong do hasaksian ni Jahowa, iparuhuri do na bulus uhur. Biar dompak Jahowa ai do na pansing, anjaha totap ronsi sadokah ni dokahni. Aturan ni Jahowa ai do na sintong, anjaha pintor do haganupan. Juak-juakmu pe dapotan sipasingat do marhitei ai. Dapotan upa banggal do halak na mangkorjahon ai. Ramotkon ham ma juak-juakmu humbani gijang ni uhur, ase ulang irajai ahu. Jadi seng be dong sihatahon bangku, gabe borsih ma ahu humbani palanggaron na banggal. Singgan jai ma dasni, sahali nari isise hanami ma hita haganupan. Shalom. Jadi secara jujur Bapa Inang hita haganupan, hitir-hitir do hanami jongjong i lobei on. Halani on ma pertama sekali hanami jongjong i anjap-anjap on, tepat homa i GKPS Padang Bulan on. Jadi laho mangkurangi hitir-hitir nami, boi do hanami marumpasa kan? Jadi dong ma manriah hanami pakon bapa i rumah merumuskon umpasa on. Lalu padaskon selamat hari Minggu, marhitei umpasa on ma ipadas hanami. Mardalani ma ahu hu huta Dolok Huluan. Pajumpa ma ahu pakon botou marga Sinaga. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, tambah malas ni uhur halani manangar hata ni Naibata. Ya, malas tumang uhur bani semangat nasiam. Jadi homa ipadas hanami selamat pesta inang hubanta haganupan marhitei umpasa homa. Tubuhan ma lata-lata i juma dohot huta bah bolon. Selamat pesta inang GKPS na pa-66-hon ma hubanta, ro torasni, ro toguni ma haporsayaon. Bapa Inang hita haganupan, malas tumang uhur tene. Domma pa-66-hon seksi inang i GKPS. Jadi luar biasa do penyertaan ni Tuhan bani seksi inang. Jadi bani panorang on, iberehon homa malas ni uhur, semangat na baru, harapan na baru, terkhusus hubani inang marhitei ambilanta bani panorang on. Ai ma humbani Pasalmen bindu 19 ayat 8 das hubani ayat 15. Janah bani teks ni ambilanta on ipaingat use hita, domma sonaha hita manggoluhkon hata ni Tuhan. Sadokah na dob manggoluh hita i dunia on, tontu domma bahat hata ni Tuhan na domma ibasa hita, na domma itangar hita, apalagi sondahan on sangat mudah mengakses hata ni Tuhan dengan kecanggihan teknologi. Kapan saja, di mana saja kita bisa mengakses. Tapi yang menjadi pertanyaan, apakah kita sudah bertumbuh di dalamnya dengan sungguh-sungguh? Doding ni sikola minggu, na gati dodingkon hita mungkin sanggah sikola minggu, mungkin angkatan nami ma tene. Janah homa domma gati iajarhon hita humbani niombahta. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Jadi kalau mau tumbuh, baca kitab suci ini. Jadi bani panorang on, parpsalmen mengajak kita merenungkan kembali sejauh mana kita sudah merenungkan firman Tuhan itu. Lang pe hita merenungkan, tapi mangambilankon ai ibagas goluhta siganup ari. Jadi Psalmen bindu 19 on, Bapa Inang hita haganupan, merupakan salah satu mazmur puji-pujian. Dan mazmur ini bersifat mendidik dan juga mengajar. Jadi kalau kita baca bani bindu 19 on, ibuka humbani ayat 1 das hubani ayat 7, das ayat 8 das hubani ayat 15, dibagi menjadi dua syair. Dua syair yang berbeda. Jadi ayat 1 das hubani ayat 7, ai ma parpsalmen memuji kebesaran Allah, memuji keagungan Allah yang dinyatakannya melalui ciptaannya. Jadi on ma na gati itangar hita, na iboto hita sebagai bentuk penyataan Allah secara umum. Kenapa secara umum? Karena dialamatkan kepada semua orang. Jadi boi itanda hita Tuhanta marhite haganup na tinompani. Jadi bani teks ni ambilanta on ayat 8 das hubani ayat 15, ijon ai ma penyataan khusus Allah. Jadi parpsalmen memuji kebesaran Tuhan, keagungan, kesempurnaan Tauratnya. Dan di sini dia mau menunjukkan bahwa Tuhan itu luar biasa melalui firman-Nya. Kenapa dikhususkan? Kenapa dikatakan penyataan khusus? Karena memang orang-orang khusus yang mau, ataupun orang-orang yang mau merenungkan firman Tuhanlah yang bisa mengenal Tuhan secara pribadi. Jadi orang yang datang kepada Tuhan, merenungkan firman-Nya setiap hari, itulah orang-orang yang khusus. Jadi meskipun tadi kita lihat syairnya berbeda, tapi itu tidak saling bertentangan. Tapi itu saling bersinergi. Karena mengungkapkan kebenaran, yaitu misi Allah yang sinergis antara perkataan dan perbuatannya. Bani teks ni ambilanta on, ijon adong onom istilah yang berbeda na ipake bani parpsalmen, tapi merujuk kepada makna yang sama, yaitu firman Tuhan. Jadi ijon kita akan belajar apa itu Taurat, bagaimana sifatnya, kita akan membahas satu persatu. Yang pertama dikatakan bani ayat 8 ya, ayat 8 das hubani ayat 10, adong istilah, onom istilah. Yang pertama ihatahon, gokan dear do titah ni Jahowa, paisa uhur. Bahasa Indonesianya, Taurat Tuhan itu sempurna, menyegarkan jiwa. Jadi Taurat dalam bahasa Ibrani adalah Torah yang berasal dari kata kerja yarah yang artinya adalah mengajar. Jadi istilah Taurat ini adalah pernyataan umum kehendak Allah yang mengarahkan orang dalam hubungan yang benar dengan Allah. Idingat hita dope kitab apa aja yang termasuk kitab Taurat? Dingat dope hita ai? Songon ragu-ragu tene. Yaitu Kejadian, Keluaran, Imamat, Bilangan, dan Ulangan. Jadi anggo bani bahasa Simalungun sampai 1 Musa 5. Jadi Bapak Inang, Taurat itu dikatakan adalah sempurna. Apa arti sempurna? Sempurna artinya adalah lengkap. Tidak ada kekurangan apapun. Tidak ada yang perlu ditambah, tidak ada yang perlu dikurangi. Dan benar-benar bersih dari segala kenajisan. Karena kesempurnaan Taurat itulah, maka Taurat itu mampu menyegarkan jiwa kita. Menyegarkan di sini artinya adalah merestorasi, memulihkan kembali, memperbaiki kembali suasana jiwa kita. Jadi manusia diciptakan dengan tiga unsur di dalamnya, yaitu tubuh, jiwa, dan roh. Dan jiwa terdiri dari emosi, ai ma perasaan. Anggo bani bahasa Simalungun kan, nongkan ituliskon uhur. Dan kehendak dan juga pikiran. Jadi Taurat Tuhan itu mampu untuk memulihkan kembali suasana hati kita, menyegarkan kembali jiwa kita. Yang kedua, yaitu sintong do hasaksian ni Jahowa, iparuhuri do halak na bulus uhur. Jadi, peraturan Tuhan itu teguh, memberikan hikmat kepada yang tak berpengalaman. Jadi, peraturan di sini artinya adalah aturan ataupun kesaksian, yang mana kesaksian itu memberikan kepada kita pengetahuan tentang sifat dan kehendak Tuhan. Jadi, ini bisa kita baca ibagas Dekalog, yaitu 10 hukum Taurat. Jadi, sifat ni Dekalog on ai ma sintong, teguh, yang artinya ya dan benar, bisa dipercaya dan dapat diandalkan. Dan ini yang akan mampukan kita untuk mengerjakan tugas dan tanggung jawab kita selaku anak Tuhan. Jadi, anggo i kantor, tempat horja hita, adong do peraturan, kan? Ai do membantu hita melakukan tugas kita. Jadi, seperti itulah gambaran peraturan Tuhan dalam nats ini. Dan yang ketiga, pintor do titah ni Jahowa, boi pamalas uhur. Titah Tuhan itu tepat, menyukakan hati. Titah di sini artinya adalah mandat atau amanat, peraturan-peraturan mengenai hidup yang benar. Dan pintor do titah ni Jahowa on artinya hata ni Tuhan ai berterus terang, jelas. Sehingga ketika orang percaya melakukan kebenaran, tentu ia akan mengalami sukacita. Yang keempat, pitah do titah ni Jahowa, ipalihar do pangidah. Perintah Tuhan itu murni, membuat mata bercahaya. Perintah itu menuntun orang yang percaya supaya mencari jalan Tuhan. Dan dari perintah Tuhan itu sifatnya adalah murni. Artinya adalah bersih, suci, bebas dari ketidaksempurnaan, bebas dari kecenderungan yang buruk atau yang jahat, tidak ada tipu muslihat di dalamnya, dan tidak ada janji-janji palsu di dalamnya. Jadi, titah ni Tuhan ai membuat mata bercahaya, ai ma songon Mazmur ataupun Pasalmen bindu 119 ayat 105, "Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku." Yang kelima ai ma, biar dompak Jahowa, ai do na pansing, anjaha totap ronsi sadokah ni dokahni. Takut akan Tuhan itu suci, tetap untuk selama-lamanya. Jadi, takut akan Tuhan maksudnya di sini adalah sikap hormat kita kepada Tuhan dan juga sikap yang kita tunjukkan melalui kesalehan kita. Jadi, kita orang yang berdosa, halak na mardosa, maningon biar do bani Jahowa. Karena apa? Karena Allah telah menjadikan kita menjadi orang yang benar. Jadi, itulah menjadi satu hal yang membuat kita takut akan Tuhan. Karena takut akan Tuhan adalah permulaan dari pengetahuan. Takut akan Tuhan artini bani Poda 8 ayat 31, ai ma magigi bani na masambor, uhur hagijangon ampa hagenjengon. Parlaho na masambor ampa parlaho na margoling-goling. Jadi, takut akan Tuhan ini sifatnya harus tetap untuk selama-lamanya. Yang keenam, aturan ni Jahowa ai ma sintong, anjaha pintor do ai haganupan. Hukum-hukum Tuhan itu benar, adil semuanya. Jadi, aturan itu adalah ketetapan-ketetapan yang mengatur kehidupan sosial kita, yang mendatangkan keadilan dan kebenaran. Jadi, sintong bani konteks ni ambilanta on ai ma kebenaran yang menjadi perintah Tuhan. Haganup aturan hata ni Tuhan ai totap do janah pintor, tidak ada kekeliruan di dalamnya. Jadi, halani ai, Bapa Inang, kita melihat tadi, kita sudah membaca, kita sudah mendengar betapa luar biasanya sifat, arti dan manfaat firman Tuhan itu. Janah ai ma na iahapkon parpsalmen, ai ma Daud. Halani sonai ma kuasa ni firman Tuhan ai, sifatnya dan bentuknya yang luar biasa melalui pernyataan Tuhan itu, ihatahonni lebih indah daripada emas, lebih manis daripada tetesan madu murni. Jadi kenapa emas itu menjadi hal yang berharga bagi bangsa Israel dalam konteks ini? Karena tabut perjanjian Allah itu harus terbuat dari emas murni. Dan juga kandil ataupun parsuluhan i kemah suci pe maningon ibahen humbani omas na murni. Janah homa baju efod yang dipakai imam sanggah menyelenggarakan ibadah pe maningon ai ma humbani omas murni. Jadi luar biasa berharganya emas itu. Tapi lebih luar biasa lagi nini parpsalmen hata ni Tuhan ai. Mungkin sonari on pe emas sangat mahal ya. Kalau 1 mayam sudah hampir 3 juta, hampir 3 juta 600-an. Dan banyak dari kita yang mungkin di rumah, bahkan seluruh kita juga di sini mungkin, apalagi parinangon, pasti adong do otik-otik emasni. Apala otik satongah mayam pe, 1 mayam pe, kan maharga do banta ai. Tapi nini parpsalmen ijon, justru lebih berhargalah hata ni Tuhan ai humbani omas. Lebih manis lagi dari tetesan madu murni. Jadi anggo i dolok huluan, ongga do simatua mambahen tempat untuk mengapa madu. Jadi ongga husungkun, mase berbeda warna ni madu ai. Kadang dia agak seperti keorange-orangean, kadang dia seperti kuning, tidak terlalu pekat kuningnya. Ternyata nini, kalau dia menetes sendiri, menetes, anggo ibuat ma humbani harang ni ai, itu yang paling manis. Itu yang paling manis. Jadi bagi bangsa Israel pe sesuatu itu yang sangat dibutuhkan juga karena hasil tanaman di tanah Kanaan juga adalah madu yang bersarang di batu. Jadi ongga do hanami marjualan madu ya. Jadi ada madu na lebahni i kayu, janah madu yang lebahnya di batu. Lebih manis yang di batu katanya, dan warnanya juga lebih pekat. Jadi bahkan lebih manis katanya firman Tuhan daripada itu. Luar biasa. Luar biasa. Karena kesaksian itu parpsalmen mangkatahon. Karena firman Tuhan itu, aku diingatkan kembali tentang keberdosaanku. Mengenal siapa diriku sesungguhnya di depan Tuhan. Luar biasa sekali firman Tuhan itu memberikan pemahaman kepada parpsalmen bahwa Taurat itu mampu menyingkapkan, mampu untuk menunjukkan keberdosaan kita, bahkan dosa yang sekalipun tersembunyi di dalam dirinya, yang orang lain tidak tahu, tapi Tuhan tahu. Itulah melalui Taurat Tuhan ini. Jadi kita akan belajar satu-satu ya Bapak Inang ya. Mungkin agak lama, nggak apa-apa lah ya Nang ya. Kita akan baca firman Tuhan. Yang pertama, apa yang mau dikatakan firman Tuhan kepada kita pada saat ini? Na parlobei ai ma, firman Allah dapat mengubah hati manusia. Karena kesempurnaan firman Tuhan itu, maka firman Allah dapat mengubah hati manusia. Jadi anggo domma manggoluh hita ibagas hata ni Tuhan, tontu lang urah be hita patah semangat. Lang urah be hita mandole. Lang urah be hita marungut-ungut. Lang urah be hita manguhumi. Mase ma maningon masa on bangku? Mase ma maningon terjadi on, Tuhan? Hansi pe memang di tengah kehidupan kita di dunia ini, tidak mungkin kita tidak menghadapi masalah. Pertanyaan, apakah ketika aku atau pe domma gati au manangar hata ni Tuhan, lang adong masalah bangku? Tentu tidak. Tentu tidak. Tapi firman Tuhan itu akan selalu menyegarkan hati kita. Akan selalu memberikan kekuatan yang baru, semangat yang baru, harapan yang baru bagi kita. Songon hita mencas HP-ta. Pakon homa mencas laptopta. Pasti kita akan memastikan bahwa handphone kita maupun laptop kita itu penuh dayanya. Kenapa? Biar bisa dipakai. Apakah kita juga memulai dan mengakhiri atau memulai hari-hari kita dengan mencas hati kita dengan firman Tuhan? Mase songon na ragu hita menjawab, Bapak Inang? Apakah kita setiap hari ketika memulai pekerjaan kita, ketika kita bangun pagi, apakah kita sudah mencas hati kita dengan firman Tuhan? Mencas. Pasti ada kekuatan yang baru dapat kita di sana. Ada hal yang mampu menunjukkan kepada kita apa yang harus kita lakukan. Ketika pun kita berada dalam situasi yang di luar kendali kita, firman Tuhan itu akan mampu mengingatkan kita. Sekalipun ada orang-orang yang membuat kita marah di tempat pekerjaan, ataupun anak-anak kita yang mungkin membuat kita kesal pagi hari atau apa pun itu, tapi firman Tuhan itu akan mampu menyegarkan kita kembali. Jadi hati itu menjadi penentu bagaimana keadaan tubuh kita. Ai do kan? Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Ketika hati kita gembira, haganup angkulatta on dihut do marmalas ni uhur. Tapi anggo pusok ma uhurta homa, dihut do mangaroh angkulatta. Jadi hati itu perlu untuk kita isi dengan firman Tuhan, supaya setiap hari kita mendapatkan kekuatan yang baru, dapat harapan yang baru. Janah boi ma tarida hata ni Tuhan ai marhite bohitta. Jadi orang-orang yang mencintai firman Tuhan, yang merenungkannya setiap hari, tentu minar do bohini. Kita bisa melihat ada kemuliaan Tuhan di dalamnya. Ada sukacita di dalamnya. Ketika kita melihat seseorang, dia bersukacita, kita damai sejahtera melihatnya. Begitulah jika firman Tuhan itu hidup di dalam hatinya. Jadi anggo lang damai sejahtera be hasomanta mangida bohitta, itu akan menjadi pertanyaan bagi kita. Jadi perlulah kita menjadikan hati kita ini sebagai pancaran kasih Tuhan. Halani aha? Karena kita adalah kitab-kitab yang terbuka yang bisa dibaca oleh sesama kita. Yang kedua, firman Tuhan akan membuat kita menjadi orang yang berhikmat. Orang yang tadi seperti dikatakan bani ayat 8, sintong do hasaksian ni Jahowa, iparuhuri do halak na bulus. Jadi halak na bulus, bahasa Indonesianya yaitu orang yang tak berpengalaman, adalah orang-orang yang belum berpengalaman, orang-orang yang masih gampang untuk diperdaya, orang-orang yang masih gampang untuk diberikan tipu muslihat, orang-orang yang mampu untuk kita jadikan sebagai kambing hitam. Jadi banyak sekali masih orang-orang yang berpengalaman. Tapi ketika firman Tuhan itu hidup di dalam hati kita, maka kita akan menjadi orang yang berhikmat. Sekalipun kita masih muda. Jadi hikmat itu bukan ditentukan oleh umur, tapi kemauan kita untuk mau senantiasa merenungkan dan mendengarkan firman Tuhan. Jadi berhikmat ini akan mengajarkan kita bagaimana kehidupan kita di dunia ini. Bagaimana kita mengelola apa yang ada dalam diri kita. Baik harta kita, kepintaranta, keahlianta, horjata, pakon na legan. Jadi firman Tuhan ai mengajarkan hita, aha na adong banta ai kita pakai untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi ketika firman Tuhan itu hidup di hati kita, kita menjadi orang yang berhikmat, maka tidak ada lagi tinggi hati dalam hati kita. Karena apa? Karena kita sungguh menyadari bahwa semua itu adalah berasal dari Tuhan. Hidup kita ini saja adalah milik Tuhan. Jadi Bapa Inang, firman Tuhan juga yang ketiga dapat menyukakan hati kita. Ketika kita melakukan kebenaran, tentu kita akan bersukacita. Pernahkah kita ketika melakukan dosa, kita bersukacita? Atau ketika kita berbohong, apakah kita bersukacita? Tentu tidak. Tapi ketika kita melakukan kebenaran, maka itu akan membuat kita bersukacita. Tidak ada was-was lagi. Contohnya anggo mangoto-otoi hita. Ioto-otoi hita ma hasomanta. Mangida bohini pe hita domma, kayak mana ya? Tahu nggak nanti dia kalau aku bohongi? Tidak ada damai sejahtera. Tapi ketika firman Tuhan itu ada di hati kita, kebenaran itu kita kerjakan, ke mana pun kita, di mana pun kita, pasti ada damai sejahtera di hati kita. Tidak ada ketakutan, tidak ada keraguan untuk melangkah. Jadi firman Tuhan itu juga menerangi, yaitu langkah kita. Bani dodingta Haleluya nomor 442, ihatahon, golap do tong huida ge siang ni ari. Anggo lang Jesus i lambungku manondangi, ai hatamu Tuhan panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Jadi hata ni Tuhan ai boi paliharhon paruhuranta. Jadi dari mata, pasti akan turun ke hati. Jadi ketika firman Tuhan itu benar-benar kita hidupi, maka kita juga akan hati-hati dalam melihat sesuatu. Di tengah-tengah kegelapan dunia ini, kita pasti akan butuh firman Tuhan sebagai pelita kita. Anggo mardalan ma hita i dalan na golap sanggah borngin, tontu kan mabiar ma hita mardalan. Ra ma targompang, ra ma ibagas uhurta, holi adong ma ijai lombang, holi adong ma ijai panangko. Kita tidak bisa melihat apa yang ada di depan kita. Tapi ketika adong ma cahaya pelita itu, maka itu akan menerangi mata kita, maka kita akan berjalan dengan tidak penuh keraguan. Contohnya kita yang bekerja ya di instansi pemerintahan ataupun swasta di bagian keuangan, ini merupakan tantangan ya, merupakan tantangan. Ketika kita berurusan dengan uang, nah, firman Tuhan ini perlu kita pegang supaya menerangi pikiran kita, menerangi mata kita, supaya kita tidak jadi gelap mata. Supaya kita terjatuh kepada dosa yang membuat kita menjadi melakukan hal-hal yang tidak baik di mata Tuhan. Jadi sangat penting. Halani bani Matius 6 ayat 22 pe ihatahon, palita ni angkula do mata, anggo dear matamu, lihar do haganup angkulamu. Jadi, baen hita ma hata ni Tuhan ai gabe panondang, na laho gabe suluh banta laho mandalani goluhta, ase ulang targompang hita, ase ulang madabu hita hu bagas dosa. Jadi bani panorang on, halani on ai ma pesta inang, tentu ini menjadi renungan yang sangat khusus kepada inang ya. Ai do tene. Jadi Bapak Inang, menjadi seorang inang itu adalah hal yang terhebat, sekaligus juga menjadi hal yang tersulit. Menjadi hal yang tersulit. Karena begitu banyak hal yang harus ditinggalkan seorang inang, atau banyak hal yang harus berubah ketika kita sudah mempersiapkan diri kita menjadi inang. Dan juga inang itu memiliki peranan yang sangat penting dalam keluarga, menjadi tiang doa, menjadi penolong yang sepadan kepada suami, dan juga menjadi pendidik, menjadi sahabat bagi anak-anaknya. Bahkan inang juga menjadi Google di rumah, ya kan? Kenapa? Karena apa pun yang di dalam rumah, semuanya bertanya kepada inang, mana ini kuma, mana itu kuma, semuanya menjadi Google di rumah. Dan juga seperti puisi ni niombahta nokkan ai, inang itu pertama sekali bangun. Gira puho, apa dia kena tahu nokkan ai? Podas puho, tapi dokah do homa modom. Dengan kesibukan-kesibukan inang yang setiap hari melakukan aktivitas-aktivitas yang berulang-ulang itu, itu, dan terus, tentu kita memiliki kejenuhan. Tentu kita memiliki kejenuhan, apalagi inang yang bekerja. Bekerja harus meninggalkan anak, sampai di rumah harus beres-beres juga, harus menyiapkan apa yang penting untuk esok hari. Apalagi jika kita mendapati ada hal-hal yang tidak kita pungkiri membuat hati kita sangat bersedih ketika kita juga tidak sevisi dengan suami, ketika anak-anak Tuhan, anak-anak kita yang dititipkan oleh Tuhan juga tidak menjadi anak-anak yang membuat kita bersukacita. Tentu banyak sekali tantangan dan godaan yang harus dihadapi oleh seorang inang. Tapi bani panorang on, sukun-sukun ma hubani inang, renungan kepada inang. Ketika itu terjadi, ke mana kita pergi? Apa yang kita lakukan? Apakah kita bercerita tentang masalah kita hubani media sosial? Kita buat status panjang-panjang. Tidak salah memang kita menggunakan media sosial, tapi bijaklah. Karena media sosial itu ada pro dan kontranya. Kadang ibaen hita pe statusta i media sosial ai, adong do na memberi semangat. Tapi adong do homa na mambahen patah semangat. Jadi bijaklah kita juga untuk menggunakan media sosial. Tidak semua harus kita expose. Tidak semua harus kita beritakan apa yang kita rasakan di media sosial itu. Karena yang paling penting adalah kita harus datang kepada Tuhan. Anggo hinan, mamak nami na hinan tene ya. Bani sanggah ibagas kandungan au nini mamak hinan, domma dihut parinangan mamak. Jadi sanggah kandungan au nini do markor ho nini sonai. Jadi homa i tadalan na ibuat hanami humbani mama nami na hinan sampai sekarang itu sangat hidup di hatiku secara pribadi. Anggo malam mandoding do ia doding ni kor ni inang. Kor ni inang ai dodingkon setiap hari membaca firman Tuhan. Jadi buoto ma homa kor ni inang. Manggoluh marhite hata ni Jahowa. Ape au ijai anak boru ope. Tapi huboto ma nadani halani memang ai ma na gabe cara hubani ase semangat ia use mandalani goluhni. Apakah kita juga memiliki cara tersendiri juga untuk menyegarkan kembali hati kita? Apakah dengan shopping, dengan healing, jalan-jalan? Apakah itu bisa untuk memberikan kesegaran hati kita yang sejati? Tentu tidak. Kalaupun kita shopping, kita beli, tadi kemahalan ini. Sampai di rumah kadang kita kemahalan tadi ini. Kita lihat lagi di Shopee kan, aduh, kenapa tadi gak kubeli di sini? Kadang gitu kan, tambah use pikiran. Terus jalan-jalan, kita healing, kita pergi ke satu tempat, pulang ke rumah banyak apa pakaian kotor, capek badan, lelah, akhirnya tidur. Akhirnya kelelahan yang dapat. Jadi tidak ada hal na boi mambahen uhurta sonang totap anggo na adong i dunia on. Tapi hanya Tuhan saja. Datang kepada Tuhan. Datang kepada Tuhan. Tentu kita sini memiliki pergumulan masing-masing, Inang. Kami secara pribadi bergumul tentang keturunan sudah 5 tahun. Ada juga mungkin Inang yang bergumul tentang niombah. Ada yang bergumul tentang anak, tentang suami juga. Kita memiliki pergumulan yang mungkin juga sama. Tapi yang menjadi perbedaan kepada kita adalah bagaimana kita mengatasinya. Apalagi kami yang pejuang garis dua ini dengan segala pertanyaan. Anggo lang adong niombah, lang marsangap dah nini. Alani anggo bani halak Batak, hasangapon, hagabeon, hamoraon, ai do na penting nini sonai. Jadi itu sangat menguras hati. Kadang mungkin kita bisa menerimanya ibagas situasi yang mungkin kita lagi senang. Tapi terkadang memang itu sangat menyakitkan karena tidak ada orang sekalipun ketika sudah menikah dia tidak mau memiliki anak. Tapi apa? Tuhan berbeda untuk memberikan pemikiran kepada kita manusia. Saya sudah mengalami secara pribadi, saya belajar banyak bagaimana Tuhan mengubah pemikiran saya tentang anak ini. Mungkin Tuhan belum melihat saya siap atau masih banyak hal yang harus saya kerjakan. Ketika saya benar-benar siap, maka Tuhan akan mempercayakannya. Firman Tuhan itu menjadi kekuatan bagi saya secara pribadi. Tontu hubanta pe haganupan, pasti firman Tuhan itu menjadi kekuatan di tengah-tengah kehidupan rumah tangga juga yang mungkin di luar kendali kita. Dingat hita ma use firman Tuhan sanggah hita ipasu-pasu. Dingat dope hita, Bapa Inang? Idingat hita do hata ni Tuhan hubani nasiam na marhajabuan bani panorang on, tartulis ma ai sonon, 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 sonon. Apakah kita masih ingat? Nggak ingat. Bapa, ingat do Bapa? Inang, dingat do Inang? Dingat ya, adong na dingat, adong na lang. Anggo holi mulak hita hunjon, coba buka hita use surat pembaptisan kita. Kita baca. Tentu secara pribadi pasti kita akan merasakan kuasa dari firman Tuhan itu. Ada hal yang tersingkap dalamnya. Ayat maluatta, Bapa Inang, ingat hita dope? Ayat maluatta ingat dope? Luar biasa ya. Jadi bani hita Inang, tetaplah kuat di dalam Tuhan. Nokkan au sangat terharu dengan puisinya, sehat-sehat jorgit ma ham Inang nini. Alani aha? Karena memang Inang sangat lelah. Tidak hanya lelah fisik, tapi kadang juga lelah secara mental. Biarlah melalui firman Tuhan hubani Inang, bani panorang on, itu menyegarkan kembali jiwa kita. Memberikan kepada kita sukacita, memberikan kita pengharapan yang baru. Ketika pun ada masalah na iadopi hita ibagas keluargata, kita tetap menunjukkan keberadaan kita, identitas kita selaku inang na boi gabe pasu-pasu. Gabe pasu-pasu sebagai parumaen hubani simatua, gabe pasu-pasu ma simatua hubani parumaen, hubani hela homa, Gabe pasu-pasu ma homa inang hubani niombah. Gabe pasu-pasu ma hita haganupan, gabe nantulang pe hita, gabe amboru pe hita, aha pe statusta, gabe pasu-pasu ma hita haganupan inang on. Halani manggoluh hita ibagas hata ni Tuhan. Na paduahon, hubani nasiam bapa tene, jadi lang pitah hubani inang tene ya. Halani bapa pe perlu do ipaingat humbani teks ni ambilanta on. Jadi bapa ai ma orang yang paling penting dalam mendidik dan menjadi role model bagi anak-anaknya. Bapa ai ma sebagai imam di tengah-tengah keluarga. Jadi Psalmen bindu 128 ayat 4 ihatahon, tonggor ma sai sonai do dapotan pasu-pasu halak na marhabiaran bani Jahowa. Jadi seorang bapa itu akan terberkati ketika dia takut akan Tuhan. Jadi bapa do na mangajari niombah tentang pengenalan akan Tuhan. Bapa do na mangarahkon haganup keluarga beribadah keluarga, beribadah ke gereja. Bapa do homa na mangajarhon ase ruk martonggo. Jadi bapa itu tidak hanya sebagai pencari nafkah, tapi yang paling penting adalah dia harus menjadi figur iman bagi anak-anaknya. Jadi ada kata bijak yang saya baca ya, saya bacakan kepada bapa. Salah satu hadiah terindah yang dapat diberikan seorang ayah kepada anak-anaknya adalah dengan mengasihi ibunya. Saat seorang ayah mengasihi istrinya, maka ia sudah memberikan teladan kasih kepada anak-anaknya, bagaimana mereka bersikap hormat kepada ibu mereka, teman lawan jenis, dan pasangan hidup mereka kelak. Apakah Bapak setuju? Setuju. Jadi hadiah terindah itu kepada anak-anak tidak harus memberikan dia apa yang dia mau, memberikan uang yang banyak, memberikan dia handphone yang mahal, memberikan dia kesenangan duniawi ini. Tapi keteladanan iman itu yang paling penting kita wariskan kepada niombah. Jadi Bapak juga pasti banyak kepenatan ya. Apalagi udah sampai pulang dari mulak homa humbani horja, marungut-ungut homa hita inang. Kadang, "Bapak kok lama sekali pulang? Bapak kenapain aja tadi? Kenapa nggak dibalas chat mama?" Kadang seperti itu ya, saya pribadi juga seperti itu kadang. Tapi juga Bapak perlu juga menyegarkan, merefresh kembali, mencharger kembali hatinya agar mampu mewujudkan yaitu rencana Tuhan sebagai imam di tengah-tengah keluarga. Porsaya do hanami, hanami penolong, hanami inang on, penolong yang sepadan akan terus mendukung nasiam Bapa. Anggo tongtong ai marhabiaran ibagas hata ni Tuhan, marhabiaran bani Tuhan. Jadi Bapa Inang, pengenalan akan Kristus akan mampukan kita untuk melakukan tugas kita, Bapa sebagai imam dan inang sebagai penolong yang sepadan. Hubani nasiam na maposo, horas. Ja do na maposo on? Songon na lang semangat do maposo on, masa semangatan Bapa pakon inang. Horas na maposo. Horas. Jadi, hubani nasiam na maposo, satu firman Tuhan yang tertulis dalam Mazmur 119 ayat 9. Dengan apakah seorang muda mempertahankan kelakuannya bersih, yaitu dengan menjaganya sesuai dengan firman-Mu. Di tengah kondisi zaman yang semakin canggih ini, generasi muda itu disebut dengan generasi stroberi. Kenapa disebut dengan generasi stroberi? Karena stroberi itu kita lihat cantik, eksotis, warnanya menarik. Tapi ketika dia digoit saotik, luka sedikit, ketika dia dipijak, ketika dia ditekan, mudah hancur. Jadi itu adalah penelitian-penelitian yang sudah mengatakan bahwa memang pemuda sekarang ini, pemuda-pemudi sekarang ini adalah generasi stroberi. Penuh gagasan kreatif, tapi gampang menyerah, gampang putus asa. Bahkan banyak sekali kasus-kasus yang membunuh, bunuh diri karena tidak mampu menguasai dirinya. Jadi au mangindo hubani nasiam, ai ma na maposo haganupan. Tetaplah pegang firman Tuhan itu. Tadi firman Tuhan itu mengatakan Dia memberikan hikmat kepada orang yang tak berpengalaman. Berhikmatlah dalam bekerja, berhikmatlah dalam kuliah, mengelola waktu dengan baik, berhikmatlah mengelola uang bulanan dari orang tua, berhikmatlah juga di dalam mencari jodoh. Tentu kita di sini pemuda ya, saya juga mengalami proses dalam pencarian jodoh. Tentu kita sudah punya kriteria masing-masing. Adong do kriteria masing-masing ya. Dia harus good rekening. Kalau bisa good looking juga. Kalau bisa dua-duanya, udah good looking, good rekening juga. Dan juga nggak apa-apa lah, nggak good looking, asallah good rekening. But you must remember, the most important thing, she or he has a good relationship with God. Dia punya hubungan yang baik dengan Tuhan. Dia takut akan Tuhan. Semuanya itu akan bisa kita temukan. Bagaimana aku bisa menemukan bahwa dia adalah orang yang takut akan Tuhan? Tentu perlakuannya setiap hari kepada nasiam. Sanggah marsahap, sanggah ketika ada konflik. Karena ketika dia mencintai firman Tuhan, mencintai Tuhannya, maka dia akan selalu melihat kemuliaan Tuhan di dalam diri nasiam. Dan ketika nanti berumah tangga juga, dia akan selalu menyadari bahwa dia adalah, pasangannya adalah ciptaan Tuhan yang mulia, yang dipercayakan sebagai penolong dan sebagai imam. Jadi tidak hanya good rekening dan good looking ya, nasiam na maposo. Karena saya sudah merasakannya secara pribadi, bahwa luar biasa ketika sama-sama untuk mencintai firman Tuhan, maka ketika masalah apapun yang terjadi bisa saling bertumbuh. Jadi Bapa Inang, domma ganjang tene. Bani panorang on, ipaingat homa use hubanta. Tetaplah kita mencintai firman Tuhan. Karena ketika kita mencintai firman Tuhan, maka kita akan semakin mengenal Allah kita siapa. Kita akan semakin mengerti kehendak-Nya. Bagaimana mungkin kita mengatakan kita dekat dengan seseorang jika kita tidak tahu namanya, kita tidak tahu di mana rumahnya, dia boru apa, marga apa, tinggalnya di mana, anaknya berapa, jika kita tidak memiliki hubungan yang dekat dengan dia. Demikian juga kita, bagaimana kita mampu mengatakan kita mengenal Tuhan dengan baik jika kita tidak memiliki hubungan yang dekat dengan Tuhan. Jadi ini sangat penting supaya kita terus bertumbuh dan terus bertumbuh. Firman Tuhan itu menjadi kekuatan di tengah ketidakberdayaan kita, sukacita di tengah kesedihan kita, pengharapan di tengah keputusasaan kita, jawaban di tengah keraguan kita. Marilah kita semakin bertumbuh di dalam Tuhan. Kita menjadi Daud masa kini yang mengagungkan firman Tuhan, merenungkannya setiap hari. Dan yang paling penting adalah mangambilankon ai ibagas goluhta. Jadi mangambilankon lang maningon lobei ni anjap-anjap on, maningon gabe syamas, maningon gabe sintua. Tapi na tang siporlunan ai ma mangambilankon haganupan ai marhite pargoluhanta. Jadikon hita ma homa hata ni Tuhan sebagai harta yang sangat berharga bagi kita. Anggo pe porini i dunia on lang adong artanta, biarlah sukacita dari firman Tuhan itu. Firman Tuhan itu memberikan kita pengharapan bahwa harta yang paling berharga orang percaya adalah firman Tuhan. Firman Tuhan. Songon mingguta bani panorang on ai ma okuli. Sai mangkawah do matangku dompak Jahowa. Fokusta ai ma seng na i dunia on, tapi fokusta ai ma na i nagori atas. Ketika pun kita memiliki kesibukan apapun itu, tetap firman Tuhan yang kita pegang. Kita berikan waktu kita setiap hari untuk merenungkan firman Tuhan, untuk terus diisi oleh firman Tuhan, sehingga kita akan berbuah pada setiap musim kehidupan kita. Jadi na laho mangujungi ambilanta bani panorang on, iuntang hanami hita haganupan ase mandoding humbani Haleluya, Kidung Jemaat nomor 51, ayat 1 dan 2, dan akan dipandu oleh song leader. Saya memohon kepada Ewe untuk menampilkan lirikni. Ini menjadi komitmen kita bahwa kitab suci itu harta yang berharga bagi kita. Kitab suci hartaku, tak ternilai hargamu. Olehmu terungkaplah siapa ku sesungguhnya. Nyanyikan dari ayat yang kedua. Alkitab membimbingku pada Juru Selamatku dan membuatku sadar bila aku tak benar. Tonduy Na Pansing ma na mampargogoi hita, na laho mangarusi ronsi mangkorjahon hata ni Tuhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na dob ondos bannami. Porsaya do hanami Tuhan, bani panorang on ipargogoi Ham do hanami, na laho mangkorjahon hata-Mu in, ibagas keterbatasan nami, ibagas hahurangan nami. Tuhan, hata-Mu in ma na gabe pargogo bannami, na laho mandalani goluh nami siganup ari. Halani sungguh isadari hanami, lang adong gogoh nami Tuhan, mandalani goluh nami on, anggo lang halani gogo na humba-Mu. Ase tongon ma Tuhan hata-Mu, lambin marbuah ma ibagas goluh nami, menghasilkan buah yang baik pada setiap musim kehidupan nami Tuhan. Martonggo hanami hubani, ai ma khusus seksi inang bani panorang on. Tuhan, Ham ma na mampargogoi hanami haganupan inang. Di tengah pergumulan apapun yang kami hadapi Tuhan, porsaya do hanami. Songon hata-Mu na mangkatahon, haganup do tarhorjahon hanami, marhite Ham na mampargogoi hanami. Halani ai pe Tuhan, ase pe ibagas panorang on, adong hanami menghadapi pergumulan yang sangat berat. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do na gabe pangapo bannami, Ham do na gabe batar-batar nami, Ham do na gabe sipalua hubannami haganupan. Ronsi hanami pe haganupan kuria-Mu bani panorang on. Mangindo hanami, pargogoi hanami, ase boi hanami tongtong Tuhan mandalani goluh nami siganup ari, totap maronjolan bani hata-Mu in. On ma tonggo nami hu Bamu, marhite goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Ham do simada ganup pasu-pasu na ondos hubannami, janah marhitei pasu-pasuMu in do mambahen tardalani hanami pargoluhan on. Nuan, roh do hanami mangondoskon galangannami. Galangan tanda tarima kasihnami bani holong ampa pansarihononMu bannami. Jalo Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu. Tatap Ham ma uhurnami na borsih mambere, age pe hurang namin ope marimbang buei ni silayak-layakMu hubannami. Galangannami on Tuhan, ondos ma hu Bamu. Galangannami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hitei nami tong martarima kasih. Tongon lang hasuhuton ganup pasu-pasuMu, uhurhu na borsih manggoki bilanganni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa, Naibata Sebot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. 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 Ibere panorang untuk berterima kasih bani Tuhan. Salom ma banta, selamat Minggu Wanita pa-66-hon, horas ma banta, iondoskon hanami hubani tatang atur. Dear sambil marsalaman, hatahon hita, Salom bamu, Naibata mangkasomani ham. Kami mohon kesediaan untuk semua jemaat untuk tinggal di dalam ruangan karena kita akan melanjutkan acara perayaan ulang tahun Sektor. koleksi Inang yang ke-66 tahun. Mari kita nyanyikan Salom, Naibata mangkasomani ham. Shalom, shalom, shalom ma bamu. Shalom, shalom, Naibata mangkasomani ham. Shalom, shalom, shalom ma bamu. Shalom, shalom, Naibata mangkasomani ham. Kita nyatakan shalom. Shalom, shalom, shalom ma bamu. Shalom, shalom, Naibata mangkasomani ham. Shalom, shalom, shalom ma bamu. Shalom, shalom, Naibata mangkasomani ham. Tarpuji ma Tuhan, halani holong pakon idop ni uhurni, boi mardalan dear ibadah perayaan ulang tahun Seksi Inang GKPS na pa-66 tahunkon. Mohon izin kesediaan kita semuanya untuk tetap tinggal tertib di dalam gereja, karena sebelum makan siang kita akan mengadakan perayaan ulang tahun. Saat ini kami mohon kesediaannya kepada yang akan kami panggilkan supaya tampil ke depan. Yang pertama, pengurus Inang Jemaat GKPS Padang Bulan, kami persilahkan untuk maju ke depan. Yang kedua, kami mohon kesediaan kepada PHMJ GKPS Padang Bulan untuk maju ke depan. Yang ketiga, kami mohon kesediaannya untuk mewakili seksi Bapa, seksi pemuda, seksi sekolah minggu, dan kami mohon juga kesediaan yang mewakili tumpuan lansia dan yang mewakili tumpuan Naomi untuk boleh segera tampil ke depan. Sekali lagi kami mohon kesediaannya kepada pengurus Inang Jemaat, PHMJ GKPS Padang Bulan, mewakili seksi Bapa, seksi pemuda, seksi sekolah minggu, tumpuan lansia, dan tumpuan Naomi untuk segera mengambil tempat ke depan. Kita akan bernyanyi bersama Selamat Ulang Tahun. Dan saat ini kami mohon kesediaannya jikalau di tempat ini ada hadir full timer kami, full timer GKPS Resort Polonia, dengan segala hormat kami mohon kesediaannya juga untuk boleh bersama kami tampil di depan. Kita nyanyikan bersama Selamat Ulang Tahun. Mohon kesediaannya yang mewakili lansia, Inang, Bapa, seksi pemuda, sekolah minggu untuk tampil ke depan. PHMJ juga. Selamat ulang tahun kami ucapkan padamu. Selamat panjang Kepada Bapak Inang sekalian untuk kembali ke tempat dan kita akan mendengarkan kata sambutan yang pertama dari Ketua Inang GKPS Padang Bulan, kemudian dilanjutkan dengan HMJ, dan yang terakhir sebelum doa makan, sesudah ini nanti baru doa makan, mewakili seksi dan tumpuan kami minta kesediaannya kepada Bapak Sintua RB Damanik. Salom ma banta haganupan. Shalom. Malas uhurta, domma marpunsa kebaktianta, ai ma kebaktian seksi inang na ilayani oleh para inang yang ada di Gereja GKPS Padang Bulan ini. Tarima kasih ma ipadas hanami hubani Tuhan, khususni ma hanami pengurus, mangkatahon puji Tuhan untuk setiap penyertaan Tuhan kepada kita semua. Dob ai tarima kasih padas hanami hubani PHMJ, PMJ, na dob mambere kesempatan hubannami untuk mengadakan acara on, acara khusus untuk seksi inang bani sadari on, ma 66 tahun tene, domma lansia anggo isetarahon hu hita jolma. Jadi malas uhurta ibagas on. Tarima kasih homa ipadas hanami hubani khususnya lah untuk perangkat acara hari ini dulu. Tepuk tangan dulu untuk perangkat acara kita. Pandoding, pargondang, parmusik, singer, MC, paragenda, partonggo, pambasa, haganupan ma tene. Tarima kasih ma hubani nasiam. Anggo lang halani nasiam mambere waktu pakon tenaga, lang boi mardalan acaranta sadari on. Jadi lambin pasu-pasu Tuhan ma nasiam tene. Bani ari-ari na laho roh on, lambin heranlah pelayanan nasiam haganupan. Dob ai tarima kasih padas hanami homa hubani piga-piga na mardonasi. Khususnya untuk hari ini ada kue kita di sini. Ini adalah sumbangan dari keluarga Bima Sandro Sumbayak. Kebetulan hari ini beliau ulang tahun. Tapi lang boi huhubungi. Halani sonari bana i Jakarta mengikuti pelatihan militer. Jadi tidak bisa dihubungi ma sampai hari Selasa katanya. Nai pe ya puji Tuhan, diberkati Tuhan dia di sana beserta keluarganya. Dan juga kami juga berterima kasih kepada beberapa yang sudah memberikan donasi sehingga kita bisa mengadakan acara hari ini. Hugorani ma sada-sada, tapi lang pala tene. Nanti kami sampaikan ucapan terima kasih melalui WA Inang. Tanpa kita semua acara hari ini tidak bisa berlangsung. Begitu juga semua ruangan ini bisa indah karena adanya bunga yang cantik ini juga yang sudah dikerjakan oleh Inang Sintuata, Sintua Jerni Boru Purba. Tepuk tangan dulu. Ya, semakin diberkati Tuhan juga. Talenta yang ada di Inang ini dia sampaikan kepada kita. Semoga semakin sehat ya Inang ya. Jangan bosan-bosannya lah menyampaikan atau memberikan talenta yang ada. Siapa lagi? Ya, jadi koordinator kita juga yang sudah menemani pargonrang ini delapan kali, ya kan? Nyonya Serto Sipayung, kita berikan tepuk tangan dulu. Anggo lang ra homa inang on perpanjangan tanganku, golap ma homa huahap. Semua kami tim ini memang, puji Tuhan ya, solid. Dalam arti apa? Inilah terakhir kami, kepengurusan kami untuk menyelenggarakan ini. Tahun depan mungkin lebih bagus lagi. Iharapkon hita. Jadi sahali nari bani nasiam ganupan homa, inang pakon huriata na dob mardonasi, baik melalui makanan, baik melalui tenaga, baik melalui apapun itu, kami sangat mengucapkan terima kasih. Atap dong na hurang lobihni bani sadari on, hanami pengurus BPH khususni mangindo maaf hubani hita haganupan. Holi dob acara on adong do isediahon makan siang. Jadi rup ma hita holi makan siang. Sai malas ma uhurta. Tarima kasih sahali nari padas hanami hubani Tuhan. Nah, kemudian hanami pe padaskon tarima kasih hubani haganupan pengurus inang sektor yang sudah berkoordinasi juga, yang sudah memberikan waktu, tenaga untuk kelancaran acara kita pada hari ini. Sonai ma humbannami, tarima kasih, horas ma. Kami mohon kesediaannya kepada Bapak Porhanger kami untuk mewakili PHMJ menyampaikan ucapan selamat ulang tahun. Kalau bisa singkat ya, Bang, mengingat waktu. Nanti doa makan. Ya. Parlobei hita padaskon tarima kasih hubani Tuhan, tene, halani dear do mardalan, julur do mardalan pesta inang sadari on, haganup ai halani na bastu do Tuhan i tongah-tongah ni kuriata. Kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam inang, 66 tahun tene, sekaligus Tahun Wanita Internasional. Lang pala ganjang hanami marsahap, halani ibagas malas ni uhur hita ganup, tapi huulaki sahali nari, aha na ibobohon nasiam nakonai marhitei kor, hubasahon sahali nari, ai ma respon nasiam hubani Tuhan, sirsir ma au suruhanmu Tuhan, ijon do au, sirsir do au. Na paduahon, o Tuhan, pake Ham ma hanami, gabe pasu-pasu hanami. Ai ma huahapkon tonggo ni kuria, songon ai marhitei ambilan nakonai, tarima kasih inang. Ai ma gabe oleh-oleh hubani nasiam inang. Ase hata ni Tuhan, lang pitah gabe pambotoh hubanta, janah idalankon hita ma ai bani haganup gulmit ni goluhta. Anjai ma taridah, minar ni bohi, murah senyum pakon haganup, halani hata ni Naibata manggoluh ibagas uhurta. Selamat ulang tahun bani nasiam, Tuhan ma mamasu-masu haganup pengurus pakon inang, gabe pasu-pasu nasiam. Tarpuji ma Tuhan, horas ma hubanta haganup. Yang terakhir sekali, kami minta kesediaan Bapak Sintua RB Damanik untuk mewakili semua seksi dan puan yang ada di GKPS Padang Bulan. Waktu dan tempat kami persilahkan. Dengan catatan singkat, padat, dan jelas. Setelah kata sambutan dari mewakili semua seksi, kami mengundang Bapak Sintua Surya Abadi Sembiring untuk membawakan doa makan, karena tadi sudah bersepakat. Jou ma ham, Porhanger, ase sekalian tonggo mangan. Jadi, tarima kasih panorang na ibere bannami, na mewakili ganup seksi-seksi. Ya, hanami jongjong ijon mangatahon tarima kasih, boi mardalan horja pesta wanita GKPS i Padang Bulan on. Jadi, parlobei-lobei mantong tarima kasih hita bani Tuhan. Boi dear mardalan haganupan. Terus terang, hanami na hundul nongkanai ijai na tumpu-tumpu, ganupan memuji kehebatan nasiam. Tepuk tangan untuk wanita GKPS Padang Bulan. Secara khusus panggual. Luar biasa. Iya. Ini lang na ikarang-karang on, luar biasa. Padahal sedo halak Simalungun on da. Coba, halto do, adong halto, adong halak par-Surabaya. Coba. Jadi naha ma hita boru Simalungun na asli on. Marmalu ma hita, boi songon sidea. Luar biasa. Au piga hali ma mandihuti ulang tahun acara seksi wanita, ini yang paling saya lihat bagus acaranya. Ya. Sonai homa ambilan nongkanai kan? Sedo halani boru Damanik na marambilan ai. Lang, tapi memang betul hebat lah ambilannya. Betul-betul, ya, update di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi, pangindoan nami bani nasiam, inang, marsada ma nasiam, hu lobeian on, dengan berbagai latar belakang. Hah? Kalanya tadi kornya pun marsada. Apa, vokal grupnya. Kan vokal grup nasiam wanita nongkanai marsada, kan? Itu sinyal itu. Ase marsada nasiam. Na dob marsada sonari ai, lebih ro marsadani ma hu lobeian on. Tene, luar biasa nasiam. Jadi nggak ada lagi kata-kata, ya 10 jari lah. Dua jari jempol untuk bani nasiam. Jadi semangat ya wanita. Jadi akhir kata dari kami na mewakili ganupan seksi, ya, hordong-hordong na helpat, ulang ipandurdurhon. Atek dong parsahap parlaho nami bapa hubani nasiam, ulang iparuhurhon. Iya. Boras sabur-saburan ma yang i atas pinggan pasu, horas ma hita ganupan, Tuhan Jesus mamasu-masu. Terima kasih. Eak, pasonang hita, martonggo hita halani domma dong na parlobei mangan. Jadi pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih ma hubamu Ham Bapa, domma julur mardalan pesta wanita, domma ibogei hanami hatamu pakon harapan-harapan hubani haganup inang, songon ambilan na dob ibogei hanami ai, ase Tonduy-Mu na pansing ma pasorapkon ai ibagas uhur ni hanami haganup, lang pitah inang tapi haganup kuria GKPS Padang Bulan. Bapa, sihol hanami mangalop gogoh, domu hujai pasu-pasu Ham sipanganon pakon siinumon, na sihol ipangan hanami, gabe kesehatan hajorgitan ni angkula nami. Papansing Ham haganup, gabe kesehatan huben nami, mandalani goluh nami ari-ari. Tarpuji ma Ham Bapa, marhitei Tuhan Yesus hanami martonggo. Amen. Ya, selamat mangan ma hubanta, age pe dong na parlobei.